الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. آمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من كان في هذه الأمة على غير حق وهو يظنه أنه على الحق، فردوه إلى الحق حتى يكون لأهل الحق. آمين يا رب العالمين. In sanglit iban pudji tuput tunggal pangahasud sin Allah, Tuhan Rabbul Alamin, Tuhan sin katilingkal alam, Tuhan nagpapanjari ha alam, Tuhan pagdapu sin alam, Tuhan makapagbaya'-baya' ha alam, Tuhan di' maghajat ha alam. In pakaradjaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن أمره, sabunnal tuud in pakaradjaan sin Allah. إن أمره بين الكاف والنون, ha antara' sin kaf iban sin nun. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala magkahandak ha unu-unu kabayaan, mamung sadja siya, kun fayakun. Manga ummat Islam, salawat iban salam pa Nabi pilihan, Nabi mulia, Nabi rahmat pa katan alam, Nabi suntuan sin ummat niya, lapay na in ahli kaluarga niya, iban na sin miyamaran ha pardaakan sin Allahu Ta'ala ajma'in. Hitukbal natu' pa Allahu Ta'ala in sataud-taud, saribu-ribu pagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm sin Qur'an, لئن شكرتم لأزيدنكم. In maksud sin ayat, in agi sin manga ulama, bang sadja in kitaniyu nagsukur pa Allahu Ta'ala ha unu-unu na ni'mat iyanughara kātu'niyu sin Allah, لأزيدنكم, tantu ganapan ku pa laung sin Allahu Ta'ala kaniyu. Insya Allah magsukur. Damikkiyan hitukbal natu' in pagsarang-sukul pa magulang sin kitaniyu ha pag-agama, Nagpaawn sin pakaradjaan taniyu ini. Danan kitaniyu natipun. Ha maksud hambuuk da. Maksud biya' diin sadja dumawhat sin pahala. Yari kitaniyu naitipun iban sin tagdapu sin tampat ini, magsarang-sukul kitaniyu kanila, mura-murahan gandahan sin Allahu Ta'ala, iban paamir sin kitaniyu, amu in wala' nagbati' laung, mag-idjatul sin pakaradjaan, hikapagtipun-tipun taniyu, karna' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala. Di' ku pa katagnaan in mawdu' atawa kan topic sin kitaniyu. Mangayu' aku kamaapan last meeting. Amu in pag-lecture ku, di' tantu gumuwa' in suwara ku. Sa' bihaun biya' dagbus di' mayaw na tuwan. Alhamdulillah. In pangadjian taniyu, ha mahinat ini, insya Allah. Amu in pagtawagun nihaya, kahinapusan, husnul khatimah, sarayaw-rayaw hinapusan, iban su'ul khatimah. Laung hi Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah, كل شيء له نهاية إلا نعيم الجنة ليس له نهاية. اللهم اجعلنا من ساكنيها يا رب العالمين. آمين. In katan unu-unu pakaradjaan, له نهاية, awn tubtuban niya. إلا نعيم الجنة, malaingkan kasannangan surga', ليس له نهاية, wayruun bugnaan niya. اللهم اجعلنا من ساكنيها يا رب العالمين. آمين. Bang man kitaniyu papaghulaun sin Allahu Ta'ala ha lawm sin surga'. Amin. Amin. Iban rijikian kitaniyu sin Allahu Ta'ala sarayaw-rayaw hinapusan di ha dunya. Amin. In katan ini awn tubtuban. Hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam advance in panandaw niya sin tungud pakaradjaan susungun taniyu, susungun taniyu pa akhirat, susungun taniyu pa hadarat sin Allah. Advance in panandaw sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sin susungun. In tau ahlul akkal, amu in kapagsaddiyahan niya in puas sin kabuhi' niya di ha dunya. In tau ahlul akkal, kapagsaddiyahan niya in adlaw susungun datungan niya. Sabab mayta', in katan ini magbaruba. In dunya maglilingkat. Magsusung pa in tahun, magsusung in lingkat sin dunya. Gumuwa' in industries, technology, gumuwa' in katan. Magdarayaw, maglingkat pa in dunya. Ubus awn na isab gumuwa' ba'gu, awn na isab gumuwa' latest. In dunya maglilingkat. Sumagawa' in manusiya' magsusung in dunya, in tahun, magpitinda in kahalan niya. In kabata' taniyu, in ini, dayn ha manga ni'mat salaggu'-laggu'. In ini ubus sadja. In kasambu sin baran taniyu, in ini ubus sadja. In kakusug taniyu ubus sadja. Bima'na awn kahinapusan sin katan ini. حياتك له نهاية, in kabuhi' mu awn tubtuban niya. شبابك له نهاية, in kabata' mu awn tubtuban niya. Hangkan na laung sin manga ulama, تعرف النعمة عند فقدها. Kananaman na sin manusiya' in qima, in bugat sin ni'mat siyamun kaniya sin Allahu Ta'ala, عند فقدها, bang nalawa' na in ni'mat duun kaniya, kananaman niya bang biya' diin in halga' sin ni'mat. Di' mu pa kananaman in halga' sin ni'mat. Di' mu pa kananaman in halga' sin ni'mat biyus kaymu sin Allahu Ta'ala. Bang yan pa dayn duun sumagawa', bang nalawa' na dayn duun kaymu, kananaman mu na bang biya' diin in halga' sin ni'mat. Pila sadja manusiya' in nabuta. Atas maggastu pilak alta' mataud, biya' diin sadja hikabalik in ni'mat yaun. Pila sadja in manusiya' diyatungan sakit ha lawm sin daghal. Pangatasan sampay maubus in alta'. Pila sadja manusiya' kiyugdan masakit in dugu' niya sampay maggastu sin alta', mag-dialysis. Hituhan, gastuhan, bang man kasugpatan in umul niya. Unu in nalawa' didtu? Amuna in kasambu sin ginhawa-baran. Hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam advance in panandaw niya sin parakala' ini sabab mayta', sabab in ini awn tubtuban niya. Awn tubtuban sin manusiya'. In katan pakaradjaan awn tubtuban niya, malaingkan kasannangan surga' wayruun tubtuban niya. Dayn ha sabab yaun, ayaw kaw kuwan in katan sin ni'mat biyus kaymu sin Allahu Ta'ala. In waktu in katan umul mu ini, in katan sin ni'mat siyamun kaymu sin Allah, in ni'mat pangdungug, in ni'mat pangatud, in yan taga na kaw sin parsualan jawaban mu ha hadarat sin Allahu Ta'ala. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadisul qudsi. Ha adlaw qiyamah, dumatung in manusiya' pa adlaw qiyamah, ampa wayruun tuud dapat puas sin 100 tahun bihaun, dugaing generation na isab in sumubli kātu'niyu. Di' mu na matantu puas sin 100 tahun, ayaw 100 tahun, 10 tahun, mataud pa in mapinda ha utan ini. Dugaing manusiya' na isab in sumubli kaymu. Dugaing manusiya' na isab in maghula' di ha dunya. In kitaniyu harap natu' na pakain. Pa liyang lahat. Subhanallah. Di' na sabab ini manga miyulliya sin Allahu Ta'ala. In pag-iyanun nihaya, tubtuban. Sumagawa' in ini katan sin ni'mat ini. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Asubuhun da kitaniyu sin Allahu Ta'ala sin katan ni'mat kiyanughara niya kātu'niyu. Didtu man hadarat sin Allah. In agi sin Mahasuchi Allah, ألم أجعل لك سمعا وبصرا ومالا وولدا وسخرت لك الأنعام. Bukun ka biyusan ta kaw pangdungug? Hinangan kaw pangdungug sin Allah. Biyutangan kaw pangdungug, وبصرا, iban sin pangatud. Iban biyusan kaw pangalta'. Iban iyanugharaan kaw anak, وولدا. Piyaluhay sin Allahu Ta'ala in katan pakaradjaan. Piyasaran kaw sin Tuhan, nagtamalluk, nagtaraas, nag-amulahi sin pakaradjaan sin ni'mat diyus kaymu sin Allah. In agi sin Mahasuchi Allah, أفتظن أنك ملاق يومك هذا. Na imangkan mu ra ka laung niya, na angan-angan mu ra ka laung niya in ikaw, أنك ملاق يومك هذا. Hipagbak mu ra in adlaw mu ini. Yani adlaw qiyamah. In lingkud mu ini hipagbak mu ra. In katan sin sangsa' mu hipagbak mu ra. Wayruun dayn ha katan unu-unu hipauna natu' pa hadarat sin Allah. تجد عند الله خيرا. Kabakan mu ha hadarat sin Allahu Ta'ala in karayawan niya. تجده عند الله خيرا. In katan sin hinang mu yan, in katan sin pakaradjaan mu, hipagbak mu dayn ha hadarat sin Allahu Ta'ala in karayawan niya. In maksud taniyu, pakaniya-pakaniya, isa, dumawhat sin pahala. Hikaruwa maksud taniyu, mamusu' ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, in agi sin manusiya' yaun, laung niya la, wala' ku laung niya naimangkan hipagbak ku ra in adlaw ini. Hangkan na sambatan ni pa Tuan Guru Bata, in dunya bukun bunnal, ipu' sin tipu' akkal. Pagsaddiya kaw lutu' amal, dahun pa hula' kakkal. Kabtangan mamu. Ini papagsaddiyahun kitaniyu. Sabab in dunya bukun bunnal. Pila sa dayn kātu' nanaykud, way na nagbalik. Tayyib, in pangadjian taniyu, amuna in husnul khatimah. Unu in pagtawagun husnul khatimah? Sarayaw-rayaw hinapusan. Kiyabayta' in husnul khatimah هو أن يوفق العبد, amu in tawpikan sin Allahu Ta'ala in ipun niya, للبعد عن المعاصي والتوبة. In pagiyanun husnul khatimah, siya na laung niya in tawpikan niya in ipun niya lumayu' للبعد عن المعاصي, lumayu' dayn ha maksiyat, والتوبة, iban magtawbat, iban ومنها والاستقامة, iban magpatutug على طاعة الله, duun ha pagtaat pa Allah. Nakawa' niyu? Amu in maksud niyu. In husnul khatimah, sarayaw-rayaw hinapusan. Awn manga manusiya', biya' sin Ramadan, limabay na. Way na, khalas. 29 adlaw ra, way na in Ramadan. Awn tubtuban. Pag-ubus yaun, awn bang kātu'niyu, Miyatay qabla Ramadan, way pa in Ramadan. Awn dayn kātu'niyu miyatay fi dakhili Ramadan, ha lawm sin Ramadan. Awn dayn kātu'niyu miyatay ba'da Ramadan, puas sin Ramadan. Laung niya, in tau mapatay ha lawm sin Ramadan, marayaw in kamatay niya. In maksud dayn duun, sabab mayta', kaingatan sin manusiya', laung niya in bang in tau mapatay ha Ramadan, sabab in bulan yaun bidda'. Bidda' dayn ha katan bulan, hangkan na bang awn kiyarukaan mu ha Ramadan, puasa, malaku' parakala'. Bunnal, kiyabayaran mu in adlaw. Bang awn tau kiyugdan udhur, kiyugdan masakit, sawpama, diyatungan siya udhur malaggu', pag'ubus nakabuka' siya ha Ramadan yaun, laung niya, "Tuwan, gantian ku man ha dugaing bulan." Bunnal, okay. من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sin kaawnan niya laung sakit iban atulakan, gantian niya ha dugaing bulan. Gantian niya. Itungun niya bang pila in kiyarukaan niya. Dimatung man in bulan Shawwal, giyantian niya na in puasa niya, amu in kiyabukaan niya 27 ha Ramadan. Sa' malaggu' udhur dimatung kaniya, subay siya magbuka'. Awn panugut kaniya. Pag'ubus dimatung man in bulan Shawwal, atawa puas sin bulan ini. Kiyatumtuman niya awn qada niya, biyayaran niya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kiyabayaran niya in puasa niya. In pangasubu, nadawhat niya in hambuuk pahala' sin Ramadan yadtu. Amu in kiyabukaan niya, ayaw kaw mag-angan-angan madawhat mu in yadtu. Sabab in kiyabayaran mu sadja, amu na in puasa adlaw. Sumagawa' in karayawan ha lawm sin Ramadan, wala' mu nasakup sabab bukun na bulan Ramadan. Bukun na bulan Ramadan. Sabab wayruun na pagtarawih ha bulan Shawwal. Wayruun na. Wayruun na, bukun na lipat. In sunnat mu ha lawm sin Ramadan, makahinang kaw hambuuk sunnat, bilangun siya hambuuk pardu. In pardu, bilangun siya kapituan pardu. In umrah ha Ramadan, tu'tabar hajj. Di' kaw nakapaghajji. Sa' in kiyabayaran mu yadtu, adlaw sadja, in katan sin kanuknukan sin karayawan yaun, wala' mu adlaw. Hangkan na, in manga tau nakauna, magsusun sila, bang mayta' sila makabuka', sabab in laggu' tuwi' sin hambuuk adlaw sadja sin bulan Ramadan. Misan in tug sadja sin tau natu', amu in saim nagpupuasa, ibadat, in tug mu ha dugaing bulan. Bukun biya' sin tug mu ha Ramadan. In laggu' sin nalawag kaymu. Laung mu, magaan kaymu, okay, gantian ku man. Huun, kiyagantian mu. Sa' in adlawan, in pahala', mahunit mu hikabalik. Hikadtu mu pa bulan Shawwal, di' siya mag-amu. Na bang awn kabukaan niyu, na, in yan, tabiat sin manusiya' pagdatungan udhur. Sumagawa', subay mu hipag, amu in himma, pagmasusa, mayta' kaw nakabuka, amu in awn pagmasusa mu kaniya. Dayn ha sabab yaun, awn tau mapatay ha bulan Ramadan. Na biya' yadtu laung niya, ana laung niya, tau yadtu laung sin surga'. Sa' miyatay siya Ramadan. Dayn duun, bang in tau miyatay ha Ramadan, asubuhun taniyu, hisiyu in miyatay yan. Na laung niya in miyatay yaun, mag-iibadat pa Tuhan. In tau yaun, mu'min, muttaqin, muhsinun. Nag-iibadat, marayaw in tau yaun. Na in tau yadtu nag-atap in bulan yaun mulia, damikkiyan in tau yaun mulia, insya Allah Ta'ala, pasurun siya sin Allah Ta'ala pa surga'. Na awn na isab katu'niyu matay siya bulan Ramadan, asubuhun da isab. Hisiyu in tau miyatay yaun, in tau yaun nagmamaksiyat. Na. Bang bihadtu, kitaun da, bandingun da bang unu in hinang niya, misan siya miyatay ha bulan Ramadan, bang in hinang niya wala' da kimugdan ha bitikan sin agama, iban daakan sin Allahu Ta'ala, malaggu' da problema niya ha hadarat sin Tuhan. In katan kita ini awn problema natu' ha hadarat sin Allah. Wayruun dayn katu'niyu di' magproblema. Sabab ha kabuhi' taniyu ini, awn sadja error sin kabuhi' taniyu. In pangasubu in katan sin error sin kabuhi' yan, Unu in error yan? Salla'. Salla', ha? In katan sin salla' in hipagbak taniyu ra. Ayaw kitaniyu kuwan laung niya, alhamdulillah, kiyalupahan ku na in yadtu. Hipagbak mu ra ha hadarat sin Allahu Ta'ala in katan yaun naka-register, in katan yaun naka-record. Dayn ha sabab yan, manga mulia sin Allah, in pagtawagun husnul khatimah. Bukun in pagtawagun husnul khatimah, miyatay siya nagsusujud, atawa kan miyatay siya nagpupuasa, atawa kan miyatay siya, biya' ini in hinang niya. Iyabutan kamatay ha lawm sin masjid. In Nabi sallallahu alayhi wasallam مات على فراشه. Nawapat siya kukulangan niya. Way na isab siya miyatay, nagsusujud, nagpupuasa. وأبو بكر الصديق مات على فراشه. Nawapat da isab siya nagkukulang. وعمر بن الخطاب مات مطعونا. Nawapat siya, kiyadugsuan, hinabuan nagsambahayang sin subu, kiyadugsuan siya diyatay, diyatay. Sampay nabuslut in baran. Na bang bihadtu, in manga tau yadtu, mangi' in suysuy sin kabuhi' nila. Sabab miyatay kiyadugsuan. Damikkiyan Usman ibn Affan, nautud in lima. In Amirul Mu'minin. Damikkiyan Ali ibn Abi Talib, nalassu. Na bang bihadtu in yadtu, bukun siya husnul khatimah. La. In manga yadtu, in manga tau yadtu, in katan jimatu katu'niyu sabab sadja labayan taniyu pa kamatay. In matay mag-anak, in matay masunug, in matay ma-accident, in matay mabunu', in katan ini labayan taniyu sadja pa kamatay taniyu. Sa' sumagawa' in purna' amu in husnul khatimah, amu in kitaun bang unu in luun sin kabuhi' sin manusiya'. Kitaun bang unu in luun sin kabuhi' sin manusiya' yaun. Amu in husnul khatimah. Awn waktu in manusiya' mapatay siya. Duun na ka malumus, duun na ka masunug, duun na ka in katan ini labayan sadja sin kitaniyu pa kamatay. Na. Dayn ha sabab yan manga ummat Islam, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila magkahandak in Allahu Ta'ala, إذا أراد الله, apabila magkahandak in Allahu Ta'ala بعبده خيرا, butangan niya karayawan in ipun niya, استعمله, pakayun siya sin Allahu Ta'ala. Biya' diin siya laung niya, laung niya. قالوا, كيف يستعمله؟ Biya' sin, biya' diin siya laung niya usalun? قال: يوفقه بعمل صالح. Tawpikan siya sin Allahu Ta'ala pa hinang marayaw قبل موته, ha di' pa siya mapatay. Apabila laung niya, magkahandak in Allahu Ta'ala ha ipun niya, butangan niya karayawan, anugeraan niya karayawan, استعمله, pakayun siya sin Allahu Ta'ala, كيف يستعمله, biya' diin siya laung niya usalun sin Allah, tawpikan siya sin Allahu Ta'ala للعمل الصالح, pa hinang marayaw, قبل موته, ha di' pa siya mapatay. Hambuuk hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا أراد الله, apabila magkahandak in Allahu Ta'ala عز وجل بعبد, ha ipun niya خيرا عسله، قيل ما عسله؟ قال يفتح الله عز وجل له عملا صالحا قبل موته. In hadith sin Rasulullah, apabila magkahandak in Allahu Ta'ala Azza wa Jalla ha ipun niya, anugeraan niya karayawan, in ipun niya, عسله. Unu laung niya in maana sin عسله? عسله, قال, in agi niya, يفتح الله عز وجل, ukabun kaniya sin Allahu Ta'ala, عليه، له عملا صالحا, in amal salih, قبل موته, ha di' pa siya mapatay. In tau, ha di' pa siya mawapat. Dayn ha sabab yan, علامة حسن الخاتمة. Alamat sin pangilahan sin tau amu in sarayaw-rayaw in kamatay niya, hinapusan niya. Sabab in katan magkahinapusan in manusiya', in manusiya' magkahinapusan, mawn da pa kamatay. Pag'ubus in kamatay ini, duwa in datungan niya. Duun na ka husnul khatimah, sarayaw-rayaw hinapusan, atawa kan sangi'-ngi' hinapusan. Dayn ha sabab ini, in manusiya', amu in anugeraan sin Allahu Ta'ala, tawpikan siya sin Allahu Ta'ala pa hinang marayaw ha di' pa siya dagpakan sin kamatay. Bang in tau imumul na siya 40 tahun, wala' pa napinda in kakahinang niya, in tau ini malaggu' musiba. Malaggu' musiba dimatung kaniya. Bang dimatung na in umul niya 40 tahun, ampa wala' napinda in kakahinang niya, musiba in kabuhi' sin manusiya' ini. In tau, apabila siya lumaas, magsusung in dayaw niya. Bang in tau limaas, magsusung in ngi' niya, musiba in datungan niya. In hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, خير الناس, sarayaw-rayaw manusiya', in himaba' in umul niya. خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Sarayaw-rayaw manusiya', himaba' in pangumulan niya. وحسن عمله, dimayaw in kakahinang niya. شر الناس, sangi'-ngi' isab laung niya manusiya'. Sangi'-ngi' manusiya', himaba' in pangumulan niya, وساء عمله, himangi' in kakahinang niya. Miyagad sin hinang niya mangi'. Tayyib. In alamat laung niya sin husnul khatimah. Tumampal duun ha tau sung mapatay ini, amu in parkala' hinang marayaw, sa' in tau mapatay, Ha lawm sin 4 adlaw, awn na yan wasiyat dumatung kaniya. Awn na pagkarungugan niya bukun wala' bakas kiyarungugan niya. Awn na kananaman niya. Di' pa siya mapatay, amun dumatung na in ajal niya. Hangkan di' natu' matantu in parakala' ini, hangkan na mag-ibadat. Ubus mag-evaluate sin ginhawa-baran, tiyap-tiyap adlaw, unu in nahinang mu ha lawm sin adlaw ini. Sabab pakaradjaan malaggu', tumtuma. In dunya mu ini, laung hi Muhammad Hassan, اعلم أن دنياك مهما طالت فهي قصيرة. Ingata laung niya in dunya mu ini, misan pa siya himaba', in dunya mu ini, in kasabunnalan niya, in hakikat niya hawpu' na. Na duun ha ini, kananaman sin manusiya', in halga' sin manga ni'mat ini, in umul, in waktu biyus sin Allahu Ta'ala kaniya, bang siya dagpakan na sin masakit. Dagpakan na sin parkala', wala' niya bakas kiyananaman. Kabakan mu in manusiya', daran madtu mari, biya' sin sakatan. Na bang awn na kumangi' duun na hitangun na. Di' mu kananaman ha ginhawa-baran mu, biya' diin in pagpinda sin kahalan. Pag-ubus dumatung na sadja, mayta' baha' ini kimangi' na in pangatud ku. Na. Ay, miyabut na in umul niya 4 tahun. Andu', biya' tigidlung na in pangatud ku ini. Na. Miyabut na in umul niya 6 tahun, ay, biya' haw-haw na tuwan in pangdungug ku. Na. Mapinda in katan ini. Wayruun kumakkal. Hangkan na pagsaddiyahan natu' in adlaw susungun pagtaykud natu' di ha dunya. Insya Allah. Pagsaddiyahan taniyu manga ummat Islam. In maksud laung sin hinapusan sin manusiya' marayaw, in suysuy niya pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang in manusiya' ini kiyatawpikan na sin Allah Ta'ala sin hinang marayaw qabla mawtihi. Amu in di' pa siya datungan sin kamatay. Sa' mabugtu' in katan, bang in manusiya' mawapat, hangkan na in manga tau amu in naghihinang, bang sila maabut na senior citizen, atawa kan maubus na in duty nila, awn na matabuk nila. Kiyugan na sila, awn na, unu in pagtawag niyu? Pensyon nila. Pag-ubus yaun, wayruun na hinang nila, awn na ganti nila. Sa' wala' niya piyagmasusahan in adlaw tiyaykuran niya. In tahun tiyaykuran niya, 6 tahun tiyaykuran niya, na laung niya, 2 tahun na kuman aku tuwan laung niya serbisyu, alhamdulillah. Sa' wala' kiyapagsaddiyahan in adlaw susungun. Ini in manga ummat Islam, muna-muna, alamat, sabbutun taniyu, alamat sin tau sarayaw-rayaw in hinapusan niya. Hikaisa niya, النطق بالشهادتين عند الموت. Laung sin manga ulama, hambuuk riwayat laung, النطق بالشهادة عند الموت. Amu in makalabtik sin shahada, sin shahadatayn, sin duwa shahada. عند الموت, duun ha kamatay niya. ودليله, in dalil niya, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من كان آخر كلامه. Hambuuk riwayat, قوله لا إله إلا الله محمد رسول الله دخل الجنة. Hisiyu-siyu laung niya, in kaawnan niya, panagnaan, amu in siyabbut sin manga ulama, sarayaw-rayaw hinapusan. Amu in النطق بالشهادة, makalapal siya sin shahada. Amu in laung niya, من كان آخر كلامه. Hisiyu-siyu in kaawnan niya amu in kahinapusan sin kabtangan niya, لا إله إلا الله, amu in لا إله إلا الله محمد رسول الله, دخل الجنة, makasud siya pa lawm sin surga'. Insya Allah, pag-analan taniyu. Magaan siya ha dila' taniyu. Sumagawa', bang di' tawpikan sin Allah, misan pa apal niya in لا إله إلا الله محمد رسول الله, bang di' tawpikan sin Allahu Ta'ala, ha kahinapusan sin bichara niya, makalapal siya sin لا إله إلا الله, di' siya makalapal. In ini pagpi'un sin Allahu Ta'ala. Sabab janji' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang janji' sin Nabi, janji' sin Allahu Ta'ala. وما ينطق عن الهوى, in Nabi shahada, saksi' dayn ha Allah. وما ينطق عن الهوى, in Nabi di' magkabtangan hawa napsu niya. Malaingkan unu, إن هو, malaingkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pagkabtangun niya, إن هو وحي, wahi, يوحى, hipagwahi kaniya sin Allah Ta'ala. Na, hisiyu-siyu in kahinapusan niya, makapamung in kabtangan niya, لا إله إلا الله محمد رسول الله, makasud siya pa lawm sin surga'. Na magaan siya ha dila' natu', sumagawa' bang wayruun tawfiq sin Allahu Ta'ala, in malapal natu', kahinapusan sin amu in kabuhi' natu'. Karna' daran in pagpikir natu' sin لا إله إلا الله. Ini karuwa, ini karuwa. الموت برشح الجبين. Ini karuwa, amu in tau iyabutan kamatay, برشح الجبين, in maksud sin ini, laung niya, أن تكون على جبينه عرق عند الموت. In ma'na laung niya sin ini, bang mu ma'nahan literal meaning, amu in hiyulasan in ū niya. Amu laung niya pag-iyanun, أن تكون على جبينه, amu in tuktuk niya, naasag in hulas. Hiyuhulasan in tuktuk niya, iyabutan siya sin kamatay, بعرق الجبين, عرق عند الموت, amu in hulasan siya, hinabuhan siya, iyatungan sin kamatay. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, موت المؤمن. موت المؤمن, in kamatay laung niya sin bariman. موت المؤمن, In kamatay laung niya sin bariman, بعرق الجبين. Amu in hiyuhulasan in tuktuk niya. Amu in tau nakita' kaw ha lawm sin naja, pag'ubus hiyuhulasan in tuktuk niya, بعرق الجبين. In hikatu, husnul khatimah. Siyabbut sin manga ulama. Amu in diyatungan kamatay, الموت ليلة الجمعة ونهارها, iban sin adlaw. Amu in manga tau iyabutan kamatay sin dum Jumaat iban adlaw. Sawpama miyatay dum Jumaat iban sin adlaw Jumaat, yadtu husnul khatimah. Sarta' siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ما من مسلم, way laung niya dayn ha manga Muslim, يموت يوم الجمعة, mapatay siya adlaw Jumaat, أو ليلة الجمعة, atawa kan dum Jumaat, أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. Salamatun siya sin Allahu Ta'ala sin fitna ha lawm sin kubul. In hikaupat. Last, kahinapusan, sabbutun ku in hikaupat, makawa' mataud pa. In kahinapusan, siyabbut sin manga ulama, الموت في ساحة القتال. Amu in tau mapatay ha dan sin Allahu Ta'ala. In maksud, manga tau nagparang sabil ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in halga' nila ini, amu in, لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا. Ayaw kamu mamung in manga sila nagkabunu', amu in ha dan sin Allahu Ta'ala, أمواتا, in sila nawapat na, بل أحياء, sumagawa' in sila ini buhi' ha hadarat sin Allahu Ta'ala, sa' di' natu' sadja kananaman. Dayn ha sabab yan, amu yadtu in pangadjian taniyu, amu in sarayaw-rayaw hinapusan, in siyabbut sin manga ulama kahinapusan. In sarayaw-rayaw, أن يأتيك الموت. In dumatung laung niya mawn kaymu in kamatay, ليس لأحد عليك حق. Amu in wayruun hangka tau hak duun kaymu. Iyatunay mu in hak, iban wayruun hak sin hangka tau duun kaymu. Muwi' sadja kaw pa hadarat sin Allahu Ta'ala, husnul khatimah, in dagpakan mu sarta' kiyakatigan sin hinang mu marayaw, insya Allah subhanahu wa ta'ala, magkahinapusan in kabuhi' taniyu ha dunya, sarayaw-rayaw suysuy, iban sarayaw-rayaw hipagbin natu', hikabin natu' di ha dunya, amu in suysuy marayaw in hinapusan taniyu di ha dunya. Dayn ha sabab yan, piyagbarakat sin Allahu Ta'ala in lingkud natu', in sangsa' natu', in unu-unu na pakaradjaan taniyu karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan unu-unu Allahu Ta'ala, iyampun kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Ya Allah, ha di' pa sila makatindug lilingkuran nila, iyampun mu na in pagdusahan nila. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mura-murahan, alhamdulillah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga palanggungan ha agama Islam, yadtu natu' na diyungug in sarayaw-rayaw nasihat sin hambuuk guru natu' kalasahan, hi Al-Ustadh Jabbal Mahmud. Amu in manga pakaradjaan husnul khatimah. Bima'na amu in sarayaw-rayaw kahinapusan. Bang mayan yadtu mura-murahan, magmumpaat kātu'niyu, sarta' magbari bakas. ha kabuhi' sin kita dayn di ha dunya, labi luba' na didtu ha adlaw kanagara. In mahuli tawagun sin kita amu in manambuli sarta' na sin duwaa. In siya ini bang man mura-murahan amu in laung ta extendun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangumuluan sin siya, sarta' magbarakat in kabuhi' niya iban sin manga ahli niya. Ha supaya amu in mataud madawhat sin kita ilmu' dayn kaniya. Way na dugaing tawagun natu' in amir natu' kalasahan, hi Al-Ustadz Kaji Raji Guru Bata Tapsir.